participación hubo. Explícalo tú. A ver, para nós é un placer vervos aquí porque é o ano no que máis participación houbo, pero con moito. Déstevos conta todos de que había máis participación que outros anos, aínda que a auga estaba máis fresca, pero polo demais, oye, gracias por vir, porque é un esforzo tremendo este que facedes ou facemos. Así que sin máis, por certo, felicitar públicamente a iniciativa do caldo, que eu creo que merece un aplauso. E sin máis empezamos la entrega de trofeos. Sí, bueno, sabéis que para esta actividad tenemos siempre una serie de premios que son así más festivos, ¿no? Dado que está enclavada entre las fiestas del Cristo, pues así es. Para entregar los premios, pues tenéis a que ya conocéis, Tino, concejal de Deportes, teniente alcalde, y Marga, concejala de Cultura, que siempre están apostando, pues, por estas iniciativas. Vamos a empezar por los premios colectivos, ¿os parece? Teníamos preparado un premio que era para la familia más numerosa, que con creces este año se lo lleva, la familia Careca, según me dijo el día.